So guys, welcome back to my channel and welcome back to another video. So guys, pini nangtumphan neli video lapen kaprek kaprek topics le nangthanji kali. Pini abangke nelitum rong isi risomar korjang pen, mate nelitum risomar pen lapuson chingvai si isi channel nelitum ingpu ponlo, labangso channel amen ke Dream World. Laso channel along nanglitumphan jasemet nangtumphan kapachinilo lapen nangtumphan chiningriji si pini labangso video neli channel along neli upload ponlo lapen nanglitum chiningrilo, neli channel along lapen nelitum a-channel along nanghumri ra nelitum aphan subscribe lapen share kadokave nangcherap duntha. Lasi nelitum video pini amatsi upload ponpo, Dream World short video team pen nelitum labangso video upload ponpo. Lasi labangso video amen ke Keme lapen Kaheno. Lasi labangso video nanglitum jongsi kopine kachini pon nangji lapen nanglitum jongsi labangso video langdunduk pulote Dream World a-channel along vang iknon lapen nanghumri iknon, share, subscribe kadokave nangcherap duntha. Lasi pini a-video abangke lapu-an vetlo. Lasi take a-video next neli upload ponpo, labang interesting vekji lapen member jongsi nangtum kevanji dolang pute members ne vannon. Lasi pini a-video ke lapu-an vetlo lapen nangtum kachiningri ke lapu-an vetlo. Kadokave sitame dome thakme, kardom.